Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. 2024-cü yıl sonuna yaklaştı. GRT kanalınnan birliktä onu geçireriz, birliktä dä karşılêêrız 2025-ci yılı. Gidän yıl getirdi bizä sevinmelik tä, zorluk ta, kısmet tä. Ama nicä dä olmasa, biz bu yılı yaşadık. Hem dä umutlan hayırlı gelecää bekleeriz eni yılı. Saygılı seyircilär, eni yıla karşı kendi kutlamaklarını gagauz halkına dileer anılmış şanlı artistimiz Lüdmila Tokan. Kar yaayêr, atıştırêr, külleri donakladêr. Eni yıl bizä geler, cancazlar öter. İnsannar mutlu olsun, cannarımız duygu dolsun. Dünnedä raatlık essin, fenalık bitsin. Filcannar ötsün dolu, saalıını kolu. Eni yıllan kutlêêrız sizi, kısmetlik olsun herkezi. Sofralar kurulu evlerdä, büük şennik olacek gecedä. Baaşışlar da toplu erinä, hepsicik o dönsün evinä. Tuz ekmek sofranıza, bereket topraamıza, bitmesin hiç paralar, eşersin daalar. Kızaktan täädu eler, eni yıl geler. Eni yıllan kutlêêrız sizi, kısmetlik olsun herkezi. Sofralar kurulu evlerdä, büük şennik olacek gecedä. Eni yıllan kutlêêrız sizi, kısmetlik olsun herkezi. Sofralar kurulu evlerdä, büük şennik olacek gecedä. Baaşışlar da toplu erinä, hepsicik o dönsün evinä. Sabaa hayır olsun, Lüdmila. Herzaman büük sevinmeliklän seni selemneerim, karşılêêrım. Sevinerim, ani gelersin bizä Gagauziyaya, sevinerim, ani buluşêrız, sevinerim, ani yazêrız seninnän programa. Hoş geldin bizä. Hoş buldum. Sabaa hayır olsun. Bän dä çok sevinerim, ani büün genä biz sizinnän birliktä lafederiz, konuşêrız, yaratma konularını açıklêêrız, hem dä genä sizinnän barabar sevineriz. Halizdän, eni yıla karşı, yılın sonunda ölä geçer insanda, insan yılın sonunda yapêr kimi çıkışları, nasıl geçti yıl, nasıl oldu, neylän doluydu, ne kıpımnar geçirdik yaşamamızda. İsteerim açıklayasın, sana deyni bu yıl nesoydu, senin yaradıcılık yolunda, senin aylenä deyni. Ne kadar gözäl soruşlar. Angısından çekettireyim? Gerçektän dä dooru söleersiniz, ani herbir insan yılın sonunda bölä kendinä bir çıkış yapêr. Nelär oldu, nelär geçirdi, nasıl geçirdi o yılı. Bän dä öbür insannar gibi bölä kendimä bir, iki, üç bölä çıkış yapêrım da onnardan sora öbür yılı savaşêrım taa faydalı ya da taa gözäl geçirmää. Şindi büünkü gündä var nicä söleyim, bütün ürektän çok şükür Allaha, kendimi duyêrım kısmetli. Neçinki bu 2024-cü yıl bana deyni, benim bakışıma görä, faydalı bir yıldı. Neçinki hepsimiz ayaktayız, saalıktayız, aylemnän birlikteyiz. Bu en önemli bu yaşamakta, açan ayledä var usluluk hem dä annaşmak. Hem sevgi. Çünkü büük sevgidän duuêr gözäl yaratmalar. Sevgiylän durêr bütün dä dünnä. Bän herzaman söleerim, ani kırmızı çizgiylän herbir türküdä dä belli olêr, neredä var sevgi. Sevgi varsa da, öbür işlär hepsicii adım-adım kendi erinä serginciktä koyulêr. Onuştan sevin biri-birlerinizi, ondan öbür işlär dä hepsi çekilerlär. Aylemdä bölä deyecez, çok şükür Allaha. Ötää dooru baktıynan yaratma uurunda nelär olêr. Genä dä şükür, genä dä şükür, ne var büünkü gündä, bunu kaybetmeyelim, neçinki bizä, insana Allahtan veriler bizim kuvedimizä görä. Biz isteeriz, bekim, taa çok, taa zeedä, taa olsun bölä, taa bölä olsun. Ama te nicä düşüner Allah, o bizä bizim kuvedimizä görä dä verer. Bän sanêrım, ani bu yıl bana da verildi benim kuvedimä görä. Ama bän buna çok sevindim. Neçinki oldu benim istediklerim hem dä düş gütmeklerim, ne vardı benim fikirimdä, istediimdä, canımda, onnar da aslaya çıktılar. Onuştan bu yıl gerçektän dä kısmetli, faydalı bir yıldı. Angısından artık içeri sonuna da söleyecez ona kal saalıcaklan. Bu yıl ne söleyim, isteerim açıklayım, ani bu yılın içindä üzä çıkardık, gagauz kulturasını zenginnettik. Bölä türkülärlän, nicä "Gagauz karıları", angısına prezentaţiya oldu karıların günündä, martın 8-indä. Hem dä taa bir eni bir gözäl gagauz dilindä türkü başarılandı, çıktı üzä. "Gagauz erim". Bunun sade adı ne yapêr hem dä ne söleer. Herzaman söleerim, ani bana deyni evä gelmää, o çok büük bir kısmet. Hem sade bizim burada ana topraamızda, evdä bän kendimi gerçektän dä, halizdän dä çok mutlu, çok kısmetli duyêrım. Onuştan açan bu ikinci türküyä dä teklif oldu avtordan, ani bu türküyü yaradalım, üzä çıkaralım, bän dedim, evet, bän dedim, elbetki, biz bu türküyü dä lääzım çıkaralım. Neçinki bu bizim ana topraamız için. Te bölä türkülär çıktılar başa, çıktılar aslıya, sevindirdik gagauz halkımızı. Bu türkülär, sanêrım, ani ötää dooru gireceklär benim te o öbür albomuma, angısı, sanêrım, ani öbür yıla gelecek artık, diil bölä birdän, yavaş-yavaş hepsi olaceklar. Yaratma yolumda, bölä söleyecäm, gücenik diilim, neçinki o türkülär, angıları da vardılar, onnarın hatırından bän Moskvada da olarak, Rusiyada, neredä toplanêrım gagauz insannarınnan, gagauz halkımnan, orada o türkülär öterlär, bän onnarı ürektän çalêrım, hem dä hepsimiz birliktä sevineriz. Onuştan bu yıl, çok şükür, gözäl bir yıldı. Ama bakmayarak, ani te söleerim sade, gözäldi, isläädi, çok şükür. Yaşamak ölä bir iş, ani biyaz çizginin ardına geler bir kara çizgi dä. Da ölä olêr, ani yaşamakta biz kimisä kaybederiz, biz kimin içinsä aalêêrız, kiminnänsä lääzım olêr daalışalım. Bu yılın içindä bölä dä bir ara oldu bendä. Çok zor bu konuda konuşmaa, çok zor bu konuda lafetmää, ama bu yaşamak. Hem dä lääzım bilelim, ani yaşamak kısacık. Onuştan savaşalım da dooru yaşayalım bu er üzündä, da kendi yakındakı kişilerimizi savaşalım da acıtmayalım. Ölä oldu, ani 3 ay geeri kaybettim bobamı. Bu, saa olun, Allah prost etsin. Ah, onu kaybettim. Bu büük bir kahır bana deyni. Bölä çok yakın kişimi seftä kaybettim, onuştan zor geçirdim bunu. Lääzım oldu, deyecez, bölä yaratma uurunda bana bir pauza. Diil türkü çalmaa, ama hiç lafetmää dä istämärdim. Bu ölä bir iş, ani hepsimiz bu iştän geçeriz. Herbir insan kaybeder kendi yakındıklarını. Onuştan bana da lääzımdı vakıt, lääzımdı bu işi içimdän geçireyim, lääzımdı bu acıyı içimdän, taa bir kerä söleyim, geçireyim. Da ondan sora yavaş-yavaş ötää dooru yaşamamı ilerleyim. Şindi ölä dä yapêrım. Savaşêrım ötää dooru kanatlanmaa da yaşamaa. Ah, bobamı taazä kaybettiktän sora, şindi bölä bir kara haber geldi, ani çok anılmış Gagauziyada bizim aylemizä deyni çok saygılı bir adam gitti. O adam bütün Gagauziyaya saygılı, bütün Moldovaya, bütün dünneyä, sanêrım ki, annêêrım, kimin için isteersiniz sölemää. Onun için isteerim çok, çok, çok sölemää, neçin ki İlya İliç Filev dä benim yaratma yolumda çok işlär yaptı. Onun yardımınnan benim genişlendi, taa zenginnedi yaradıcılık yolum. Biler misiniz, onunnan ikinci benim albomum taa çok yapıldı onun yardımınnan. O kadar çok türkü girdi, bölä çevirincä albomun ardını, diskın. Var nicä görelim, nicä yazılı sade. İlya İliç Filev, İlya İliç Filev, İlya İliç Filev. Gerçektän dä onunnan çok türkülär üzä çıktılar. Biler misiniz, bän mutlu kendimi duyêrım, şanslı kendimi duyêrım. Neçin ki onunnan türkü yazmaa, onunnan yaratmaa bir şeylär. Gerçektän dä bu büük bir kısmet. Onuştan bölä oldu yaşamakta, ani bu yıl getirdi islää dä, getirdi prosta haberlär. Ama genä dä söleerim, bu yaşamak. Yok ne yapmaa. Lääzım ötää dooru kanatlanmaa, kendindä kuvet bulmaa da ötää dooru adım-adım ileri gitmää. Te böläydi bu 2024-cü yıl bana deyni. İlya İliç Filev, o gerçektän ölä bir adamdı, o bir büük şaf gibiydi bizä, hepsimizä. Doorudan demää, o gitti, ama sanki bizim kasabamız, bizim Gagauziyamız hep ölä aydınnıkta bulunêr. Çünkü o bir büük yol açtı, aydınnattı halizdän senin yaradıcılık yolunu, çoyu başka artistlerin, bizim kulturamızın. Ölä demää, ani o bizdän ayırıldı, ama onun türküleri öterlär, öteceklär dä, sade bizim cannarımızda kalacek onun adı, onun yaratmaları. Dooru. Ne kadar türkülär yaşayaceklar, o da bizimnän birliktä olacek. Onuştan savaşacez türküleri yaşatmaa. Onuştan sanêrım, ani ne var ne yapmaa. Ölä yaşamak, ölä yaşamak, neysä verer, neysä alêr. Onun kapusu da, onun canı da bana deyni, benim aylemä deyni dä, benim kızıma deyni dä, kocama deyni dä her zaman açıktı. Biz onunnan birliktä çok çalıştık. Çok sevindik, çok oturduk, çok lafettik. Muzıka tarafında da o nasaatlar da doorudardı. İlya İliç çok türkü yazdı hem sana, hem dä senin kızlarına. Şindi kızların ne yapêrlar acaba, ilerlederlär mi yaratma yolunu? Deyecez, bölä büük kızım için lafederiz, neçin ki Karina muzıka uurunda ilerleder kendisini. O üürener kemençedä, kemençä uurunda, bu uurda universiteti bu yıl bitirer. Muzıka tarafında, kemençä klasında, saa olun, uşak savaşêr, kendi bütün kuvedini bu işä koyêr. İlya İliç o zaman dedi, ani senin pek islää kulaçıkların işider. Onuştan kompozitordan büük bir kompliment. Bu, o çok bölä atmardı bölä lafları, ölä boşuna deyecez. O dediysä dedi, lafı laf. Çok lafetmärdi. Dooru. Çok lafetmärdi. Çünkü çok üüsek uurda yapardı kendi çalışmalarını, hep bir därdi, ani качество, bana lääzım üüsek uurda olsun. O kadar gözäl toplardı o muzıkayı, zvukları da düşünärdi, bölä, ani hepsi biri-birinä yaklaşsın, biri-birinä gelsin, bölä sanki brakmardı onu. Hadi bölä olsun, ha. Studiyada gidincesinä därdi, tü bu, herbir dä zvukun adını bilärdi, sesini bilärdi, neredän, naşı adını da çok işlär bilärdi. Onca bir gezeräk bir enţiklopediyadı bu muzıka tarafında, onuştan gerçektän dä bän çok şükür, ani onunnan işlämişim. O türkülär büün dä yaşêêrlar. Baurçu, aranjirovkasını o yaptı, muzıka tertibini, Bobanın elleri, bu türküyä muzıka tertibini o yaptı. Düün türküsünü, kadınca, gagauz kadıncasını, Eni yıl türküsünü, Duuma günü, nelär söleyim, taa rus dilindä dä çok türkülär, İzin ver. Çok, çok türkülär, gerçektän dä biz onunnan çok yıl birliktä barabar işledik. Ne kadar bän evä gelärdim, bakmayarak, ani uzaktaydım, biz telefonda da bu işleri hepsini onunnan annardık biri-birimizi. Bän annadardım, ani özledim evimi, isteerim bölä bir patriotika temasında bölä gözäl bir türkü olsun. Всё, yapacez, yapacez, Lüdoçka, olacek, onuştan. Biz üçümüz dä birliktä işlärdik. Födor İvanıç, İlya İliç Filev, kolay annardık biri-birimizi. Neçin ki onnar ikisi dä kendi işlerini bilerlär, profesionallar, ölä insannarlan pek kolay işlemää. Sade lääzım sölemää, ne içindän geler, ne sän isteersin o avtorlardan, kompozitorlardan. Da onnar senin istediklerini dökärdilär muzıkaya, notalara. Onuştan te bölä, kızım da, başladım ondan, universiteti bitirdiktän sora ötää dooru belli olacek. Şindi onun var kendi başka işi, deyecez bölä. Biraz taa adım kaavileşsin. Da ondan sora bän sanêrım, ani o da ilerledecek, brakmayacek bu işleri dä. O türkülerdä, angılarını yazdılar İlya İliç Filev, taa başkası da, hep savaşacek uşak onnarı da yaşatmaa. Bakmayarak, ani onnar ozaman küçük yaştaydı. Yok zararı, onnara varınca ötää dooru başka uşaklar da çalsın, yaşasın türkülär. En önemli bu, türkülär yaşasın. Onnar yaşadıynan var kultura da, var halk ta, var ucu, deyecez bölä. Onnar yaşayaceklar, çünkü onnar şansora insan tanıyêrlar, insan bekleer bu türküleri. Nicä dediniz, buluşêrsınız Moskvada gagauzlarlan, gagauzlara çalêrsınız bu türküleri. Sanêrım ki, herkezi duyarkan gagauz türkülerini, işidärkän, sanki evinä dönerlär, çünkü bu ölä bir büük şıralı atmosfera, onun için çok büük gözäl yortular orada geçiriler barabar. Dooru, dooru, insannar, gagauz halk orada şindi yaşayarak, bän gözlederim, nicä onnar hepsi, taa çoyu, savaşêrlar yaşamaa Gagauziyanın, gagauzluu ilerletmää, deyecez bölä, adetlerinä görä. Gagauz adetlerinä görä savaşêr insannar orada yaşamaa. Neçin ki biz nereyi dä gitsäk, biz kalêrız gagauz, biz hep o insannar, kafa hep o, ürek hep o, fikir dä hep o. Onuştan nereyi dä gitsäk, biz gagauzluu ardımıza çekeriz. Bän buna sevinerim. Neçin ki başka erdä, kasabada yaşarkan, başka vatanda yaşarkan, deyecez, biz varınca unudalım da, ama unutmêêrız. Biz onnarı yaşadêrız. Yaşadêrız. Bu en önemli. Onuştan te şindi önümüzdä geler bu Eni yıl yortuları. Bän dä bir ana olarak, bir karı olarak, bir gagauzka olarak, elbet, bän dä yaşadacam hepsi adetleri. Önümüzdä geler, baksanız, kaç Eni yıl yortusu. Biz onnarı hepsini, koladasını da, hey-heyini da, tokatlarımız açık, onuştan hepsini onnarı karşılêêrız. Bu da var kısmet. Lüdmila, senin türkülerin öterlär yortularda, festivallerdä, halklararası festivallerdä, konsertlerdä. Şindi Rusiyada daima seni teklif ederlär hep yortulara. Bilerim, ani düünnärä dä, aylä yortularına da. Ama bilerim, ani bir büük senin niyetin üzä çıktı, aslaya çıktı. Sän katıldın bir programaya, anılmış programaya, Andrey Malahovun programasına. Bu da bir büük, deyecäm, bir basamak, çünkü çıkmaa bölä bir büük televizionnarın ekrannarına, büük studiyaya, bu çok önemli. Dooru. Bana deyni dä bu çok önemli. Bizä dä. Sevindik, çünkü gördük seni ekranda, ama isteerim bu momenti açıklayasın, annadasın, nasıl oldu, nasıl buldular seni, nasıl katıldın programaya. İsteerim bundan başlayım. Bän kolegalarımnan ne kadar telefonda, bölä WhatsAppta bir şeylär konuşuncalar edincä, hep işiderim, ani taa çok bunu bana Valentin Ormancı söleer, bölä Olesya Jelezoglu söleerlär bana. Şindi gittik, bu küüdä festivaldaydık, gittik, burada bir konkurstaydık, senin türkün öttü orada. O genç uşaklar çaldılar senin türkünü. Bän deerim, ne kadar sevindirdiniz beni, bana deyni bu. Bän kendimi gurur duyêrım, ani türkülär ötää dooru yaşêêrlar. Bakarak bu işä bir taraftan, belli, ani dooru iş yapmışık, dooru türkülär yazmışık, dooru iz brakmışık, onuştan da türkülär şindi ötää dooru yaşêêrlar. Hem dä önemli, ani senin repertuarın taa da ilerleer, hem dä ilerlederlär bu repertuarı bizim gençlerimiz, taa da genç uşaklar. Elbetki. Bän bir örnek gibi olmuşum o uşaklara deyni. Elbetki. Bu büük bir kısmet. Onuştan ötää dooru da isteerim, sade türkülär yaşasınnar. Bän dä ne kadar savaşacam, bän dä hep yaşadacam. Yaşadêrım da onnarı Moskvada. Bölä, nicä dediniz, ani insannar teklif ederlär düünnärä dä, kendi duuma günnerinä dä, nereyi insan beni çaarêr, teklif eder. Bän kabul ederim. Demeerim, ani gitmeyecäm, neçinki bu bana deyni dä büük bir kısmet, hepsinnän buluşmaa. Genä bir gagauz atmosferasına bölä daalmaa, bana deyni bu büük bir kısmet, bana deyni bu önemli. Onnarın buluşmasından sora sansın bän bölä taa kanatlanêrım da, taa çok yaşamaa isteerim, taa yaratmaa isteerim, bölä taa ileri çok dooru gitmää. Onuştan türküleri ötää dooru yaşadêrız, savaşêrız, ani işitsinnär. Ama gerçektän dä bu yıl oldu ölä bir bana deyni teklif, angısı beni çok sevindirdi. Dooru söleerim, ani bän bunun için düş güdärdim. Diil bölä sade olsa düşeyim ora, ama prямо tölä bütün ürektän istärdim, düş güdärdim, därdim, pek isteerim, ani bän dä düşeyim bu programaya, Andrey Malahovun programasına. İsteerim söleyim, ani düş gütmeklär aslıya çıkêrlar. Onuştan herkezinizä söleerim, düş güdün, koyun kendinizä neet, elbet onnar olaceklar. Sade durgunmayınız ellerinizi bölä indirmeyiniz dä, aslıya hepsicii çıkacek. Te nicä bendä, benim istediim, benim düş gütmem aslıya çıktı. Людмила Тукан, Людмила Николаевна. Из Гагаузии, которая выходит на нашу сцену с песней «А судьба меня да радовала». От зари и до зари предавались мы любви. Та любовь была игрой, я смеялась над тобой. Ой, и однажды у берёз довела тебя до слёз. Я думала, что передумаю, что это не всерьёз. Эй, а судьба меня да радовала, а судьба меня да баловала, а судьба мне шанс давала. Ну, а я искала, всё искала, да молодого, эх, такого, да золотого. Но они уже любимы, каждый раз проходят мимо. Лай-ла-ла-лай, лай-ла-ла-лай. Döneräk bu programaya, ne isteerim söleyim, ani bän bilmeerim, nesoy bu iş oldu, kimin yardımınnan, neredän bu iş çıktı, ama telefon açtı bana redaktor. O redaktor kendisi Kişinövdanmış. Bän sanêrım, ani vardı, var benim bir kolegam. Onun adından sora mı, onun yardımından sora mı, Denis Bilikçev, o da orada Moskvada çalışêr. Onun adından mı bana telefon açtılar? Gerçektän dä bilmeerim, ama şüpelenerim, ani bölä bir şey oldu. Telefonu açtılar da bölä dedilär bana: "Biz sizi teklif ederiz bu programaya, ama..." Te burada isteerim ne söleyim. "Ama biz sizi teklif ederiz te bu türküylän. А судьба да радовала". Bän bölä ilktän beenmedim bunu, ani neçin ayırdılar bu türküyü, bendä gagauz kanı. Bän ne isteerim? Gagauz dilindä bir şeylär çalmaa, Gagauziyayı andırmaa, gagauz halkım için isteerim, ani işitsinnär, bilsinnär. Bän deerim, yakışmêêr mı gagauz dilindä? Onnar deer, bu diil ölä programa, ani siz burada çalasınız sizin dilinizdä. Dedim, islää, bu temayı kapattık. Sorêrım onnara, bendä var bölä bir türkü, angısının adı «Я из Гагаузии». Beki bu türküyü yakışêr çalayım? Dedilär, demedilär, yakışmêêr. Lääzım te bu türkü olsun. Biz bileriz, ani sän o kadar seversin ana topraanı, Gagauziyanı, o kadar senin hepsi var, nasıl deyim, türkülerin, ani Gagauziyaya başladın, Gagauziyaya adadın. İnanêrım, ani Gagauziya için istärdin çalmaa, ama kim teklif eder, o da söleer, ne lääzım, nasıl onnara geçer. Onnarın elindäydi. Onuştan bana kaldı sade demää, islää, bän giderim bu türküylän. Bu türkü dä benim repertuarımdan. O türküyä dä bir klip tä çekildiydi. O türküyü dä sevdiydi insan, onuştan. Bana deyni, bu da genä islää, genä bir basamak, ani türküyü ayırmışlar benim repertuarımdan. Diil olsun bölä bir başka kiminsä türküsünä, ama genä dä sevmişlär bu türküyü, angısı girer benim repertuarıma. Orada pay aldım, bana deyni, bu, dooru sölediniz, bir başka bir basamak. Sora bana kolegalarım deer, ne bu verer, ne bu verer, ne bu kadar istärdin orada, bilmeerim, ne bu bana verer. Bän Bu bir büük studiya, bu bir büük, üüsek profesional studiya. Orada da anılmış artistlär, orada da anılmış aktörlar da, aktrisalar da var. Bakêrım, deerim, bir insan oturêr, o kadar üzünü tanıyêrım sanki. Kim, deerim, bu, sora aklıma geldi. Bän çok onu siiretmişim kinolarını. Te bölä. Onuştan bän sevindim, çok sevindim, ani bän düştüm bu programaya. Bakmayarak, ani gagauz dilindä türkü diildi, yok zararı. Bän orada vardım, bän gagauz kızıydım. Bän orada söledim Gagauziyada seläm, ama onnar yapmışlar montajı, nicä onnara yakışmış. Taa kısacık yapmışlar, yok zararı. Genä dä, te ne kadar oldu, şükür Allaha. Te ne var büünkü günä. Bän buna çok sevindim. Kızlarım geldilär, bilerim, ani kızlarınız da oradaydılar. Karinayı teklif ettilär. Onnar bana sordular, bir şey annat kendin için. Söledim, ani te bölä var kızım, angısı zanaatlanêr bu uurda. Dedilär, pek islää, bizä bölä insannar lääzım. Onuştan onnar da genä verdilär o türküleri, angılarını Karina lääzımdı kemençedä çalsın. Te bölä hepsicii oldu birliktä. Dooru söleyim, kızım için taa çok orada bölä sıkınardım, переживать olardım. Ne kadar kendim için. Ama ölä. Hepsi oldu gözäl, oldu, geçti gözäl. Oldu, oldu. sevineriz. Biz dä sevineriz, ani bizim artistlerimizi, bizim anılmış artistlerimizi gözlederlär. Gagauzlara bakêrlar, üürenerlär. Ani biz varız, ani var kulturamız, var adetlerimiz, var talantlı insannarımız. Onuştan çok-çok biz dä hepsimiz sevineriz, ani bizim artistlerimizi var nasıl görmää, ölä, nicä demää, büük studiyalarda, anılmış studiyalarda. Bän dä buna çok sevinerim. Neçinki taa çekettiynän kendi yaratmaa te bu yolumu, yaradıcılık yolumu, taa dooru sölediynän, bana deyni vardı önümdä bölä bir neet. Bän görärdim, istärdim pek, ani taa çok üürensinnär gagauzlar için. Onuştan bän ne dä yapardım, ne dä yapêrım. Rus dilindä dä var türkülär, ama genä dä bän büün dä hep savaşêrım taa çok zenginnetmää gagauz kulturasını. İsteerim açıklayım, ani yakında olacek taa bir türkü gagauz dilindä. Onuştan benim sesleyicilerim, kim benimnän birliktä, bekleyiniz. Yakında geler eni bir türkü. Bekleriz, ama isteerim birazcık lafetmää eni türkü için, Karılara, angısını başladın, gagauz karılarına. Bu proekt nasıl oldu acaba, kimin yardımınnan? Herbir türkünün var kendi istoriyası. Bunu herzaman söleerim. Bu türkünün dä var kendi istoriyası, ama bu bana deyni oldu bir hediye, bir podarak oldu bana. Bän dedim, ah, bu uurada etiştik. Çok sevindim buna. Çok saa ol söleerim, çok saa ol söleerim Marina Semönovna Semönova, потому что bu onun ideyasıydı. Neçinki bu teklif geldi ondan, o görmüş bendä, Lüda Tukanda, bu işleri hepsicini, angıları baalı gagauz karılarınnan. Da bir buluşmamızda Marina Semönovna deer, var bölä bir ideya, çıkaralım onu aslıya. Bän deerim, çıkaralım, bän hazırım. Onun yardımınnan peydalandı laflar. Lafları yazdı Galä Danajı, Baurçu küüyündän. Çok saa ol, Galä. Lafları o yazdı, muzıkayı da kurdu Konstantin Duşku, Kostä. Ona da çok saa ol söleerim. Birliktä işlediynän te bölä bir türkü aslıya çıktı. Ama bän bişeyä karışmadım. Hepsini aldı kendi elinä Marina Semönovna. Görersän, bitkidä oldu islää bir türkü. Neçin ölä söleerim? Neçinki Rusiyada bän o türküyü martın 8-indän beeri hep bir çalêrım. Ne kadar da giderim, hep onu isteerlär. İnsan türküyü hit yapêr. Onuştan türkü gitti insanın arasına. Gagauzların karıları çok işleyän, şeremet, kırnak, evi bakan, uşakları bakan karılara, karıların, ölä deyecez, sırtına çok ük geler. İmesini yapsın, tertiplesin evini, uşakları baksın, hepsicii olsun hazır, işä gitsin. Evdä kocaya lafı bekim çevirmesin, ölä ani hatır gütsün. Ama bir sürü iş yaptıykana, insana çıktıykana, karı gözäl çıkêr, giiyimli, gözäl, makiyaj var erindä, artist ta ailesi olarak, sanêrım ki, lääzım hem kuvet olsun, hem dä ölä olsun dayak içindä, gerçektän bu gagauzluk olsun. Çünkü brakêrsın hepsini bir tarafta, sţenaya çıkêrsın, başka bir insan, başka bir kadın. Ondan da, sanêrım, Marina Semönovnanın geldi fikirinä bölä bir ideya, gözäl, ani karı, gagauz karısı var nicä olsun bölä dä, evdä dä bekim bir fıta baalayıp, bekim bir baticak baalayıp, ama çıkarkana alezdän sţenaya, ani model gibi, profesional uurunda. Çok dooru sölediniz siz. Bu türkü hepsi karılara. Çok saa ol, ani gelmiş bölä bir ideya, angısını çıkardık halis üzä, onuştan çok saa ol söleerim ona, ani bölä hepsi, bütün komanda, hepsinizä söleerim çok saa ol, ani bölä gözäl bir türkü oldu. Bän onu çalêrım ürektän. Kendimi o türküdä bütünnä görerim. Neçinki dooru sölediniz, işleeriz dä, insannar işä dä giderlär, evdä borkan da kapêrlar, hepsini işleri yapêrlar. Gagauz karıları nicä Kinder-sürpriz три в одном. Hepsini becererlär yapmaa. Onuştan gagauz karıları te bölä bu türküdä açıklêêrız, nesoy biz varız. Oh, gagauz karıları hepsinin saalıkları olsun da, öteyä dooru da karılar sade bölä. Ama lääzım olduynan kırmızı şarapçıktan döküp tä çıkarız hepsimiz oynamaa, şennenmää, neçinki ne kadar bu yaşamak. Yaşamak, kısaca konuştun, sadem ileri dooru. Hem dä türküylän gagauz karıları. Te bölä. Elbetki, alizdän dä yortulara karşı gözäl moralimiz tä olsun, şencä dä karşılamaa, unutmaa hepsi kötü kıpımnarı. Eni yıla karşı sizdän adamakları, sizdän kutlamakları. Buyurunuz. Gerçektän dä Gagauziyamı çok severim, gagauz halkım, sizi dä çok severim, çok özleerim ana topraamı. Onuştan büün burada ana topraamda bulunarak bän bütün ürektän herkezinizi kutlêêrım gelän Eni yıl yortularınnan. Yortular olaceklar çok, onuştan hazırlayın kırmızı şarapçıktan da biz sizinnän hepsimiz birliktä bu türküylän, gagauz karıları türküsünnän geçirecez ii keftä, üüsek keftä bu yortuları. İsteerim adamaa hepsinizä saalık, neçinki bu en önemli bu yaşamakta. Olun saalıkta, ayakta. Bilersiniz, çok önemli bu yaşamakta biri-birinizi prost etmää. Kimseyi biri-birinä küsülüysüdü, prost ediniz, prostları unudunuz da ötää dooru, ileri dooru açık üreklän gidiniz. Neçinki o gruzu taşımaa diil lääzım. Onnan olêr aar ileri dooru adımnarınızı yapmaa. Seviniz biri-birlerinizi. Kim bulmadı kendi eşini bu 2024-cü yılda, ko gelän yıla mutlaka bulsun kendi eşini da sade sevgiylän ötää dooru, ileri dooru gitsin. Hem dä büünkü gündä ölä dünnämızdä bir karışmalık oldu. İsteerim sölemää, ani pek bän dä isteerim, sanêrım, ani siz dä hepsiniz bunu isteersiniz. Olsun er üzündä, bütün dä dünnedä, Gagauziyamızda, her erdä olsun usluluk hem dä uygunnuk. Ko sizin istedikleriniz hepsini, hepsinizin aslıya çıksın. Gelän Eni yıl yortularınnan sizi hepsinizi bütün ürektän kutlêêrım. Lüdmila, bän dä kutlêêrım seni, bütün senin ayleni. Aylen herzaman dolu olsun, kısmetli olsun, raatlık olsun aylendä, sevgi olsun. Ne kadar sevgi, ne kadar raatlık, ne kadar gözäl kıpımnar, o kadar da taa çok var kuvet, var haves yaradıcılık uurunda çalışmaa. Biz herzaman bekleriz. Çok saa olun. Bän dä sevinerim. Bütün gagauzlara Moskvada, Rusiyada, neredä gidersiniz, bütün gagauzlara selemnär. Hem hep kutlamaklar, bu yıl getirsin hepsinä kısmet, usluluk. Çok saa olun. Bän dä sevinerim, ani evä geldiynän var nereyi geleyim. Ani sizinnän birliktä paylaşêrım kendi kahırımı da, kendi sevinmelimi dä. Çok saa olun, siz dä hepsiniz olun saalıkta hem dä ayakta. Çok saa olun. Ko kahırlar gitsinnär bir tarafına, biz dä sade raatlıkta hem bölä gözäl atmosferada buluşalım da gözäl-gözäl ileriyä dooru da lafedelim, plannarı kuralım. Hem dä hepsi bizim neetlerimiz aslıya çıksınnar. Gagauz karıları hepsindän çemrek, gün duunca fırından çıkarêr ekmek. Gagauz karıları, gagauz karıları bir gündä kırıp dökerlär sundurmaları. Pazar günü dä genä üklenmiş geler, etiştiynän aulda da 2 saat bekleer. Gagauz karıları, gagauz karıları avşamadan bir gündä kırkêrlar baaları. Karılara iş düşer çok, çok, çok. Vakıt dinnenmää bizdä yok, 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 yok. Kırmızı şarapçıktan dök, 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 dök. Brak işi dä oynama, hop, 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 hop. izdä yok, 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 yok. Kırmızı şarapçıktan dök, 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 dök. Brak işi dä oynama. Ya, hop, hop, hop. Gagauz karıları hepsindän gözäl, belcizleri pek incä, kara göz gözlär. Gagauz karıları, gagauz karıları düşürerlär bakışta erä adamları. Karılara iş düşer çok, çok, çok. Vakıt dinnenmää bizdä yok, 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 yok. Kırmızı şarapçıktan dök, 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 dök. Brak işi dä oynama. Hop, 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 hop. Selämneerim GRT kanalının siiredicilerini. Eni yıl yaklaşêr. Eni yıla karşı bekleeriz türlü sürprizleri. Sanêrım ki, çoyunuz siz hazırladınız meraklı, gözäl sürprizleri sevgililerinizä, dostlarınıza, ama kim taa etiştirmedi ya da nasıl şaştırmaa düşünersiniz, teklif ederim sizi çiçek salonuna. Здравствуйте, меня зовут Ирина. Я приветствую всех телезрителей канала ГРТ. Очень рада вас приветствовать в своей цветочной мастерской. Сегодня я хочу вам показать букет, который будет собран на основе каркаса. Этот каркас я заранее заготовила, применила технику воскирования. Можете заметить такую вот имитацию льда на проволоке. Кому можно будет подарить такой букет? Если вы хотите удивить своих родных, близких, у вас это точно получится, потому что букет получится таким зимним по-настоящему. Давайте приступим. Нам понадобится для букета ветки туи, ягоды иликса, эустома, вот такая наикрасивейшая гербера. Скорее всего, что у нас пойдёт, это вот этот цветок экзотический протея, кустовая гвоздика и нежно-розовый гербера. Сейчас по ходу будем собирать, и я посмотрю, что у нас получится, что у нас сюда пойдёт. Так, приступаем. Сейчас я добавляю в наш каркас ветки туи. Можно добавить ветки ели, сосны, нобелиса. У кого что есть, здесь уже, как говорится, на любой вкус, и можете проявить вашу фантазию. Так, я, пожалуй, выберу что-то такое более нежное. Не будем забивать слишком зеленью наш каркас, чтобы всё-таки проглядывался вот этот вот красивый, красивый узор наш. Так. Так, я думаю, что трёх веток будет достаточно. Сейчас по ходу мы всё поправим. Мы можем использовать и вот такие ветки, ветки ёлки. Добавляем ягоды иликса. Они очень классно зададут такую вот новогоднюю нотку. Вы, наверное, часто видели в Инстаграме у девчонок, особенно на фотосессиях, зимние букеты с елью и с использованием иликса. Это всегда очень круто смотрится и свежо. Так вот, как она хорошо сюда как раз стала. Так, добавляем эустому. Все ненужные листки обрываем. пронизываем наши цветы сквозь наш каркас. Сегодня я выбрала вот такую цветовую гамму. Нам нужно немножко успокоить яркий цвет иликса, поэтому я добавила нежно-розовые цветы. Они очень гармонично сочетаются и дополняют друг друга. Вы можете выбрать цветы на ваш вкус, по вашему настроению. Я думаю, что добавим протею. Сейчас посмотрим, как это будет выглядеть. Да, я думаю, что оставим. В нашем букете он будет значимым цветком. Это будет цветок такой акцента. Так. Добавим герберу для того, чтобы подчеркнуть цвет нашего иликса. Все цветы можно выстраивать на разном уровне, так, чтобы букету это задало такую динамику, чтобы это не было скучно. Выше, ниже, выше, ниже. Так, мне уже нравится, что у нас получается. Добавляем нежно-розовую герберу. Всегда очень красиво, когда в букете сочетание крупного цветка и мелкого цветка. Они очень красиво дополняют друг друга. Выстраиваем тоже, смотрим так, куда ему поправляем. Так. Пожалуй, ещё одну добавлю. Вот сюда. Слишком высоко не поднимаем цветы, чтобы был виден всё-таки наш каркас. Немножко оттопырим. Каркас сделан из обычной калёной проволоки. Ну, здесь особая такая техника, в принципе, ничего сложного. Когда каркас был готов, я его погрузила в воск. Воск остыл, потом повторила ещё раз, несколько раз проделала такое, пока вот не получились вот такие вот льдинки. Так, посмотрим, что у нас здесь. Так, наша протея. Отлично. Добавим ещё одну веточку. В принципе, завершаем. Так, где он? Всё выравниваем. Мне хочется добавить ещё кустовую гвоздику вот такого нежно-абрикосового цвета. Сейчас мы... Так, чтобы заиграл. Интересно. Всё ненужное зачищаем и подрезаем. последний штрих — завязываем наш букет лентой. Вот такой красивый букет новогодний у нас получился. Можно порадовать таким букетом родных и близких. Друзья, хочу вас поздравить с наступающим Новым годом. Хочу пожелать вам, чтобы вы в новом году не бросали себя, всегда были на своей стороне. Если в вашей жизни какие-то сложные ситуации, всегда держите себя за руку. Загадывайте самые смелые мечты и делайте всё, чтобы они исполнились. С наступающим Новым годом! Всем нам мира, добра и хорошего настроения! Saygılı seyircilär, programa Eni gün kendi sonuna etişti. Eni yılı karşılarkana dileerim sizä, kısmetli olasınız. Kısmet o, açan var eni sabaa, var eni gün hem yakın sevgili insannar. Ko evlerinizdä şennik olsun, bütün dünneyä dä usluluk dileerim. Gelän yıllan sizi, saygılı GRT kanalın seyircileri.